Fish traders set to call off 1 week strike in Kwara. So dem bin don dey for strike for Kwara, Ilorin, because fish don cost. Dem come carry go strike. Come talk say why dem go this strike be say, can you imagine say shower fish wey be 18,000 naira for carton before don turn 35,000. E come talk say even panla from 15,000 e go to 35,000. Alano from 45,000 to 75,000. Say which kind thing be this? Na im make dem carry go strike. Even Mama Alia wey dey fry fish for Ilorin, come and even Mama Alia e dey cry, "Anwụ m, ẹ gbà mí, efu m, ẹ gbà mí o." The fish wey we dey sell 20 20 naira, 50 50 naira, if we cut am now, na 100, 200. And people no dey chop fish like before. Some even dey come ask, "You get crayfish?" Mama Alia come dey shout say, "Hey, make the government help na." Even the strike wey dem go sef, dem don wait for 1 week, nothing to do, dem still come back to dey buy the thing like this. This economy for Kwara, eh? No be only for Kwara o, ọ kwakwara ara na Lagos too. Mgbe m nụrụ ya, ụkwara kwara m. Ụkwara kwakwara m na Kwara. Ị ga-akwapụ. Ị ga-akwapụ. See, honestly, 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 it's not funny. Someone was telling me this morning that have 1 kilo turkey wey dey buy 800. Say na 5-2 now. Jesus. I'm telling you the truth. Na me say my wife no lie o. Now. I nearly tell am say na lie, say she dey. No, why I see o. Now, now to talk, na now I know say turkey no good for my body. I no like am. No, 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 because e cost. I no like am. But when you dey buy am 800 per kilo, e good, e dey sweet. As I don dey grow, you know say my system You go buy the turkey, costly. Wetin really dey turkey? If you put am for inside pot, you no go see am again. No need to dey chop. So what I'm saying that I come know say turkey no good for my body. Fish wey I wan dey chop sef now. E no too good, e cost. Fish too cost. E no too good for my body. No be say e cost. You know say Pomo, dey ban am. No, they never ban pomo now. They dey plan to ban pomo. Go so na now I know say pomo good. If they ban pomo, go dey eat best. This Christmas, go na pomo and stew, pomo stew. Pomo. You go know say pomo stew go make sense. But God, can you imagine last week? So last year, I buy one fowl 12,000, 15,000. One fowl. Yeah. Fowl, igwe. I no dey How the fowl big? Fowl. I no dey crack joke for you. Wait, how the fowl? Na so one guy lie you. Be goat. Bros, I tell you truth, bros. Listen, this is what I tell you now. So I tell you now, I'm not cracking jokes. 15,000. I buy fowl 15, one and 5,000, 15,000 fowl. Since for my life wey dey do Christmas, I never buy fowl 15,000. I dey buy. I buy Christmas Day 12,000, New Year 15,000. Now, how much you wan sell fowl this year? And that's last year. You go the fowl get one. No, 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 na big fowl, quite alright. The fowl big, quite alright. Na tolo tolo. How much be goat? No, na big fowl. Na big fowl, quite alright. I no lie for you. 2 years ago, I buy fowl 10,000. The fowl get tail. I go tell you say you buy fowl, you buy fowl. Our cameraman dey confirm am. No, I no dey crack joke for una. Fowl 15,000 now I tell you with abeg o. E dey buy living things. Wait, na like this. E dey buy living things, no be like. Because Christmas I no like buy frozen. No say you if you wan buy fowl, dey go. Madam, you get one wey don die. No, I no like frozen fowl for Christmas. I don. That's what my mama dey do. We go market Christmas Day. My mama wan buy fowl. That's why I say fowl na 15,000 according to you. Say ah ah. You no get fowl. You no get fowl wey don die. Or the one wey break. They say the one wey don die dey. How much? You say 12,000. Ah ah. Okay, the one wey match poison nko? No be the woman wan sell fowl. The fowl no well. No say fowl no well dey put for ground. No, no, no. I say madam, this fowl don no well. E wan die. Say no, no, no. Na the first time e come market, say e dey shame. Thank you for being part of this show.